Mɛ ce tóɖómitɔn lɛ́ɛ, mi kúdó azǎngagbe, azǎn 25gɔ́ gbe ɖo abɔxwísun ɔ́ mɛ. Mi mɛ e nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, kɔndókpɔ́ ná nɔ asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo égbé sín azǎn gbe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó é byɔ́ ɖɔ jí ɖó a nǐ yí gbe nú wǎn yíyí sín akpáxwé, bó ka yí gbe nú mɛ e kpó hwɛ kpó ɖo kpɔ́ ɔ́. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, akwɛ́zínzán wutuwutu ɔ́ ná sukpɔ́ ɖo alɔ mɛ nú mi. Mi ka ɖó ná bló dɛ̌dɛ̌. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé tíin bɔ mi kún ɖó ná dó vɛ̌ ná ó. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú mi. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 31gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí agbozukanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mɛɖé gbe ma se, nǔ ma mɔ jɛ mɛɖé mɛ ɔ́, é ná sukpɔ́ nú mi ɖo égbé. È ka ɖɔ jí mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Mercure, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná dɔn ɖagbe wá nú we ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú we ɖɔ jí ta ɖagbe ná tíin nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé, bɔ nǔ gěgé ná tíin bɔ a nǎ kpé bó ná nyí biblótɔ́. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, ní a ma kpé bó dɔ́ amlɔ káká bɔ ganmɛ yi ǎ, hwɛ ní bó tɛ́nkpɔ́n bónú hwemɛ ɔ́, é tlɛ nyí sieste kpɛɖé, a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó bló, é ná wa ɖagbe nú we. Mǐ ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Taureau ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí nǔ gěgé ná tíin bɔ a nǎ ba bó ná bló, nǔ gěgé ná tíin bɔ a nǎ ba bó ná sɔ́ ɖó tɛn tɔn mɛ, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn a ka ná kpé bó ná nyí biblótɔ́ nǔgbó ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé. Wěkwín a ka ná zán é wɛ nyí wěkwín 47gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán. Mi mɛ e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, dandan mɛ ɔ́, wǎn yíyí ɔ́ ɖěvo ná lɛ́ vɔ́ jɛ ɖěvo jí. Asú towe mɔ we alo asi towe mɔ we, é ná lɛ́ ɖó wǎn yíyí vo nú we. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Gémeaux bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí émí ná kpé mɛɖé, bɔ tlóló ɖě alo mɛ ɔ́ kpé we ɔ́, wǎn yíyí tɔn ɔ́, é ná jɛ towe jí. Tlala mɛ ɖě a ka sixú kpé bɔ é ná cí gbɔn mɔ̌ ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí mɛ ɔ́ sixú nyí Cancer alo Capricorne. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó planète lɛ́ɛ ɖi ɖɔ jí ɖó è nǎ dó tagba kpɛɖé nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, planète Vénus ɔ́, é ná ná mi ta ɖagbe bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tíin bɔ mi ná ba bó ná bló, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é kún ná nyí fí e mi ɖe ɔ́ kɛ́ɖɛ́ tɔn ó, to ɔ́ bǐ xwíí ná ɖibla ɖu le tɔn. Énɛ́ ɔ́ ka ná ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé nú mi. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 15gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mɛɖé gbe sise xó ɖɔ ɖo mɛɖé tɛ́ntin ɔ́, é wɛ ná nyí nǔ ɖaxó nú mi mɛ e nyí Cancer lɛ́ɛ bɔ é ná nyɔ́ nú mi. Hwɛ mɛ e ka ɖo Cancer nyí bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a nǎ kpé mɛɖé, bɔ wǎn yíyí ɔ́ ka ná jínjɔ́n ayǐ ɖo mi tɛ́ntin. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ e já xo jeu de hasard, hwɛ mɛ e já xo ɖogbongba sín nǔɖé ɔ́, è ɖɔ égbé ɔ́ ta ɖagbe tíin nú we bɔ a hɛn a nǎ xo nǔ mɔ̌kɔtɔn, bó ná lɛ́ kɔ kpódó akwɛ́ ɖagbe kpó. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ó, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ná tíin nú mi, nukɔnyiyi ná tíin nú mi, bɔ azɔ̌ mitɔn ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ ɖó nukɔnyiyi ɖo égbé sín azǎn gbe bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná tíin bó ná nyí wiwa. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 9gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí xomɛsin kpɛɖé ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Nǔ e ka ná zɔ́n xomɛsin ɔ́ ná wá wɛ nyí adingban ɖó nú wegɔ́ mɛtɔn. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Lion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú ɖɔ mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun ɖɔ jí mi ná bló dɛ̌dɛ̌, má ma mɛzínzán xó ɖé jǎwe nú mi ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé. Planète e ka ylɔ́ Jupiter, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí émí ná wa ɖagbe nú mi ɖo émí ná ná mi ta ɖagbe ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú mi, bɔ akwɛ́ ɖó nukún mi ɖe ɔ́, ɖě ná lɛ́ vɔ́ jɛ ɖě jí nú mi. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ cikɔ ná sukpɔ́ nú mi kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ɖó ná bló dɛ̌dɛ̌, bó ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi ma nyɔ́ bló ǎ, gbɛ̌ mitɔn lɛ́ɛ ná ɖɔ jí mi já ɖu gǎn nú émí alo mi kún sɔ́ ba bónú è nǐ tunwun émí ɖo azɔ̌ mɛ ó, bɔ énɛ́ ɔ́ ná zɔn é ná dɔn wǔhwíhwan wá. Wěkwín a ka ná zán wɛ 34gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí Vierge lɛ́ɛ ɔ́, bló gbe ce se wɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ ta ɖagbe ná tíin nú asú kpó asi kpó ɔ́, mi ɖó ná cí te ɖó miɖée wú, bó ná nɔ bló plaisir ɖokpó ɖokpó nú asú mitɔn alo asi mitɔn. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Vierge bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó a nǎ kpé mɛɖé bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a ka ná tunwun ɖɔ jí mɛ e nyí mɛ ɖagbe nú émí ɔ́ nɛ́ ǎ. Hǔn hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó ná yi towe ní ɖo te. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Vierge lɛ́ɛ ɔ́, akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí mi ɖó ná bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán mitɔn. Akwɛ́ zán mi ɖe wutuwutu ɔ́, é kún nyɔ́ nú mi ó. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Vierge ɖokpó ɔ́ ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé, è nǐ bló plaisir mɛɖé. É kún nyí dandan xwé gbe jɛ́n è nǎ ɖo nǔɖuɖu ɖe hwebǐnu ó. A hɛn a kplá asi towe, a hɛn a kplá vǐ towe lɛ́ɛ, bɔ mi ná tɔ́n bó lɛ́ ɖu nǔ gbadanu. Énɛ́ ɔ́ bǐ xwíí é nɔ lɛ́ zɔ́n bɔ wǎn yíyí nɔ cí xwé gbe bɔ è nɔ lɛ́ vɔ́ ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé tíin bɔ mi ná sɔ́ ɖó te, bɔ nukɔn yi ná tín mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 12gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ ka nyí Balance ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tín bɔ a ɖǒ ná myɔ nukún dó, bó ma xomɛsin ɔ́ ná sukpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó sín tɛ́ntin. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Balance bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ɖó ná bló dɛ̌dɛ̌, mi ní bló dɛ̌dɛ̌. É kún nyí nǔ e mɔ bǐ xwíí ján ko nyí nǔ ɖagbe ó. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe. Amɔ̌, é kún ka ná zɔ́n bɔ nǔ e lɛ́n a ɖe a kún ná sí gbɔn ma bló ó. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, planète Uranus ɔ́, é ná hɛn we bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, ní mi kplé bó ɖo azɔ̌ wa wɛ, alo hwɛ kpó mɛɖé lɛ́ɛ kpó wɛ ɖo azɔ̌ wa wɛ ɔ́, é ɖɔ jí nǔvɛ́dómɛ ɔ́ hwɛ ní ɖe kpo. Má ma énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá hwɛ kpó gbɛ̌ towe lɛ́ɛ kpó tɛ́ntin. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 21gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí hɔnkléklě lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó wǎn yí sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ná tín mi ɖo fínɛ́, bɔ nukɔn yi ná tín nú mi mɛ e ko ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, fífá ná nɔ mi tɛ́ntin. Bó ka ná ɖɔ nú mi mɛ e ma ka ɖó asú alo mi mɛ e ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, mi ná ɖo hudó tɔn mɛ. Planète e ka ylɔ́ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ è ní bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán mɛtɔn. Bónú é ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, planète Uranus ɔ́ ɖokpó ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí é ná mi ná nɔ kpɔ́ xá mɛ bɔ è nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Ní mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú we ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, amɔ̌ a ka ná tunwun ɖɔ jí ɖó fífó jɛ́n ko ɖe nɛ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 20gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖo akɔ́nkpinkpan, bó tunwun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin, amɔ̌ è nǎ tɛ́nkpɔ́n bó ná jó xomɛsin dó bɔ fífá ná yá wá hwɛndo mɛtɔn mɛ. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó é nɔ jló we fɛ bónú a nǐ mɔ wǎnyínánɔ towe, xɛsi ka nɔ ɖo jǐ towe, ɖó a nɔ mɔ ɖɔ jí ɖó è tá zán émí wútu. Bó ka ná ɖɔ ɖokpó mitɔn nyí Sagittaire lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ mɔ mi ɖe ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, wǔvɛ́ énɛ́ ɔ́ gěgé ná tín bó ná yi do ɖo égbé. Wǔvɛ́ ɖě mɔ mi ɖe bɔ mi ma sixú nɔ dɔ́ amlɔ ǎ, mi ná mɔ solution nú gěgé ɖo égbé sín azǎn gbe. Planète e ka ylɔ́ ɖɔ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná lɛ́ wa ɖagbe nú mi ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé. Amɔ̌ nǔ ɖokpó ɖě mi ná tɛ́nkpɔ́n bó ná bló ɔ́, é wɛ nyí xomɛsinsin ɔ́ mi ná jó dó, bónú plaisir ɖé jló mi ɔ́, mi ní bló nú miɖée. Mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ná tunwun ɖɔ mi ɖó ná lɛ́ vɔ́ wlí bo nú miɖée, bɔ azɔ̌ mitɔn ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ sɔ́ ɖó walɔ ɖagbe jí, énɛ́ ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tín nú azɔ̌ bɔ mi ná ɖó ɖuɖéjí. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín 18gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka nyí yɛhwezogbannɔ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ní é byɔ́ ɖɔ jí mi ná lin nǔɖé kpɔ́n, é byɔ́ ɖɔ jí mi já bló nǔɖé ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó se wegɔ́ mitɔn sín xó, asú mitɔn alo asi mitɔn sín xó hwɛ̌ cóbó bló. Bó ka ná ɖɔ ɖokpó mitɔn nyí Capricorne lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, nǔ e ná nyí linlin mitɔn bǐ ɔ́ wɛ nyí mɛɖé sɛkpɔ́, è nǎ sɛkpɔ́ súnnu alo è nǎ sɛkpɔ́ nyɔ̌nu. Énɛ́ wɛ ná nyí nǔ e ná ɖo tamɛ nú we ɖo égbé sín azǎn gbe ɔ́, nú hwɛ mɛ nyí Capricorne bó ma ɖó asú ǎ nɛ́. Capricorne ɖokpó ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ná ɖe nú we ó, nǔ e ba a ɖe bó ná bló, a nǎ kpé bó ná nyí bǐblótɔ́ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a nǎ tɛ́nkpɔ́n bó ná bló dɛ̌dɛ̌ nú ahannúmú, ahannúnú gěgé ɔ́ kún nyí nǔ ɖagbe ó. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú émí, amɔ̌ émí ka ná mɔ solution nú wǔvɛ́ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɖo azɔ̌ émítɔn alo ajɔ̌ émítɔn sín akpáxwé. Wěkwín a ka ná zán wɛ 25gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán. Mi mɛ e ka nyí Verseau lɛ́ɛ, è ɖo bǐbyɔ́ mi wɛ ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ mi ɖó ná wlí bo nú miɖée, ɖó planète e ylɔ́ Mars kpó Pluton kpó wɛ ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mi ka tɛ́nkpɔ́n bó ma lɛ́ vɔ́ dó xomɛsin nú mɛɖě ɔ́, bónú xó mitɔn ɔ́ nyí xó fífá, mi ɖɔ jí fífá ná nɔ hwɛndo mitɔn mɛ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Verseau bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, planète e ylɔ́ ɖɔ Neptune ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí ɖó émí ná wa ɖagbe ɖé mi ɖo wǎn yí sín akpáxwé, bɔ mi ná kpé mɛɖé. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó é nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, nǔɖébǔ wá mi ná kpé bó ná ɖó ɖuɖéjí ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Ní mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ nǔ cikɔ ná sukpɔ́ nú mi kpɛɖé, lanmɛ ná vɛ́ mi kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, ní mi já bló choix ɖé, mi já bló nǔɖé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, ní mi bó tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ yɔ̌yɔ́ wɛ bɔ mi já bɛ́, bó ka ná kanbyɔ́ mɛ e ko ɖ'é kɔn lɛ́ɛ, bɔ énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tín nú mi. Wěkwín e mi ka ná zán é wɛ nyí 52. Mi mɛ ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ná tín nú mi, nukɔn yi ná tín mi bɔ linlin gěgé ná tín bɔ mi ná ɖó, linlin ɖagbe gěgé ná tín bɔ mi ná ɖó ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin bɔ fífá ná nɔ mi tɛ́ntin. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí célibataire ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó a nǎ ɖo nǔjɔnǔ ɔ́ ba wɛ, a nǎ ɖo asi ɖagbe ɔ́ ba wɛ, asú ɖagbe ɔ́ ba wɛ káká bɔ mɛ a nǎ mɔ bɔ é ná yí wǎn nú we ɔ́, a nǎ jó dó. Bó ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó ényí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo égbé sín azǎn gbe. Nú mi mɛ nyí Poisson lɛ́ɛ, mi ní nyɔ́ akwɛ́ zán. Ɖó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó ní ényí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ní wlí bo nú miɖée. Nǔ e midɛɛ sú mi tunwun ɖɔ jí ɖó agbaza kún nɔ ba bɔ mi nɔ bǐbló wɛ ɔ́, mi ní jó bǐ xwí dó. Bó ka ná ɖɔ mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nukɔn yi ná tín mi bɔ mi ná ɖó ta ɖagbe ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 9gɔ́ ɔ́, Dame Ravitan. Un dó gbe nú mi, blɔ́ Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní kɔn dó mǐ mɛ bǐ jí. É ná cɛ nú mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.